Bâdâ orèng atanya, lebur partanyaan. Ma' modâ ta' èngghi, Kè, mon ka Allah, mon ka manossa ma' cè' larang, èko. Èngghi. Kan sanèka mon ka manossa, nyo'on sapora. Ya. Ya. Sampè' bâdâ bahasa sanèka, memaafkan iya, tapi melupakan tidak. Ya. Wajib ngèdingngaghi. Ghâbây status, mon. Ghi' korang dâ' remma kèyaè open dârân bâto status. Memaafkan iya, melupakan tidak. Duh, ya Allah. Bah, tandhâ melupakan. Pola jârèya sè koca' sep-nyersep kerro'-perro' tètèt, ro, jârèya. Buniya 'ala samha. As-samha. Ya, la, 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 dasar samain. Kaulâ bân sampèyan bânnè ta' nget-nengnget ka Allah. Wah, nget-nengnget bânnè. Apa polè mangkèn? Zaman mangkèn nè zaman nget-nengnget, Kè. È kamma mangkèn nèka sè ta' peddhâng sè anyama dhusa. Wuh. Bânnè ghun ma'siyat sè kalowar mangkèn, makè bu'siyat kalowar mangkèn. Bhender. Mangkana kaulâ cè' bhungana, mon bâdâ pangajiân, akodhungan kabbhi. Haram, ya, aurat totop kabbhi. Tao marèna. Aduh. Entar sa-sassa, ghun per-samper, entar ka, aduh, ya Allah. Entar ka somor, pas ghun per-samper. Bu, ngastètè, ghulâ ngabâlâ'â ko' padâ rèng lakè' kèya. Lakè'an ampo ta' tèghâ'ân. Bhender, ghi? Wah, ajâwâb. Rèng lakè' ampo ta' tèghâ'ân, dhâddhi jhâ' nget-tengnget. Oh, dia. Wah. Melihat dosa janji amat, tidak dilihat barang bagus. Ah. Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ma' iyâ ongghu. Èabâs dhusa, ta' èabâs bhâghus. Dhâddhi man-èman nèka la' mella' meddhem. البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sabdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Kiai Haji Khatib Syafi'i Mawardi, Kiai Haji Abdul Razak, Kiai Haji Ahmad Husyairi, Kiai Haji Abdul Karim Ali Makki, Kiai Haji Abdullah Ahmad Madani, Kiai Haji Sumut minangka Ketua Takmir Masjid Somber Taman Pakong, Kiai Ali Wafa Khalil, tor è kiyaè sè laèn sè ampon rabu bân sè ghi' bhâdhi rabu, Malar moghâ beliau-beliau senantiasa èparèngana kasehatan, èparèngana barokah omor, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè molja segenap pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Pakong, Bapak Camat, sè ghi' bhuru ampon lastarè rabu, tapi beliau melanjutkan tugas untuk turba ke wilayah jâèpon malemma bâdâ angin puting beliung. Dhâddhi beliau ghi' entar ka korban-korban. Bapak Kepala Desa, Kepala Desa Pakong, sareng Kepala Desa Sedur, jhughânan Ketua Panitia Penyelenggara, sè ghi' bhuru ampon èbâghâlè sareng beliau Bapak Andi. Alhamdulillah, nèka patotan dhâddhi kiyaè. Alhamdulillah, Masya Allah. Luar biasa, tepuk tangan untuk beliau. Boleh pangètèk, Bu. Cara bersaingan ke budi. Mandhâr sehat-sehat. Sè molja sadhâjâ ajunan Bapak, ajunan Ibu, tor sè molja sadhâjâ ca-kanca dhâri Majelis Sholawat Al-Qudsi. Sè malar moghâ tetep istiqomah menebarkan sholawat di bumi Allah. Tanpa terasa, mangkèn nèka ampon tangghâl 26 bulân Rejjeb. Ngghi. Berarti dhâggi' nèka malem 27. Bhender. Duwâ' tapè mangkèn tangghâlla. Mangkèn bisa saghâmè', bisa 26. Polana awwal Rejjeb, bâdâ sè mondhut Ahad, bâdâ sè mondhut Sennèn. Dhika bânnè Ramadan, ta' osa awet-awet. Tapè kaulâ bân panjhennengngan sè nganggep dhâggi' malem tangghâl 27, ka'dinto adalah malam yang memiliki nilai yang sangat luar biasa. Kaulâ bân ajunan mènabi Jum'atan è bulân Rejjeb. Sè maos khotbah nèka pastè bâdâ hadis panèka, "Inna fi Rajab lailatan, ajrul amili fiha ka ajril mujahidi fi sabilillah. Ala wa hiya lailatus sabi' wal isyrina minhu." Pakai masjid ka'dinto. Perhatian bahwa di bulan Rajab itu bâdâ sèttong malem, pasèra bisaos sè ibadah di'-ngodi'i malem panèka padâ bân orèng sè aperrang è jhâlânna Allah. Malem bârâmpa? Malem 27. Dhâggi' nèka dobel, Pak. Malem Jumat. Jadi papèkkèr sampèyan ka kassa malolo. Wah, malolo merri ya, malolo. Ya, tuh, jadi. Jadi, malem 27, dhâggi' nèka sala malem 27. Padhâggi' ka'dinto paghi' malem Jumat. Sayyidul Layali. Dhâggi' nèka Sayyidul Layali. Lagghu' Jumat Sayyidul Ayyam. Jadi malem Jumat, sala malem Jumat dhâggi'. Alhamdulillah, kancana Valen. Wes, bocah aku payu. Dhâggi' nè, Sayyidul Layali. Sala Sayyidul Layali, malem Jumat di-budina. Lagghu' nèka, Jumat di-budina è bulân Rejjeb. Maka ka'dinto luar biasa. Maka kaulâ matora ka panjhennengngan, dhâggi' malem, bismillahirrahmanirrahim, niyat di'-ngodi'in ibadah. Mon akiyas ka malem tellasan, Idaini, bhâghus Idul Fitri maupun Idul Adha, èpakon ngodi'in malem ka'dinto. Dhâbuna Kiai Haji Maimun Zubair, Sarang, dhâbuna, "Asholat sonnat qobliyah ba'diyah Isya," ghuru berarti ampon padâ bân ngodi'in malem ghânèka. Dhâddhi, dhâggi' malem, ya, sholat berjamaah, odi'in dhâggi' malem nèka, kalabân tahiyatal masjid, pas asholat qobliyah, asholat Isya, ba'diyah, pas palèman, nèka berarti sampèyan ngodi'in. Berarti mon la ngodi'in lem-malem, sè ka'dinto ka ajril mujahid fi sabilillah. Padâ bân orèng aperrang è jhâlânna Allah. Bah, palèman, ngodi'i sè laèn. Ya, sampèyan cèng-mancèng ghulâ. Ghulâ pajhât ampo tapancèng ghâllu. Wis. Para rabu sè bhâdhân ghulâ molja'aghi. Dhân ghulâ sareng panjhennengngan èyatorè sareng tuan rumah, segenap pengurus takmir masjid Jember Taman sè bâdâ è ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan èpakon mengkaji ulang, ngajhi, mondhut manfaat, mondhut hikmah dari satu peristiwa yang luar biasa, sè koca' Al-Isra wal Mi'raj. Pon, para tarètan. Ghulâ ngala nèka. Enten ta' ènom? Èpon du'a, ènom dhâggi'. Nèka Isra, nèka Mi'raj. Bi' ghulâ sampèyan èbèrri'na perumpamaan. Nèka Isra, nèka Mi'raj. Isra nèka syai'un, Mi'raj panèka syai'un akhar. Isra itu adalah sesuatu, Mi'raj itu adalah sesuatu yang lain. Tapi memiliki satu kesatuan yang tidak bisa dipisah. Tapi lain. Isra nèka adalah perjalanan bumi. Bumi. Kasat mata, paddhâng ka mata. Mi'raj nèka adalah perjalanan yang tidak kasat mata, gaib. Nah, kadhâng kaulâ bân panjhennengngan kan timbul tanda tanya. Allah yang Maha Kuasa, Allah yang Maha Agung, Allah yang memiliki maqalidus samawati wal ardi, pembendaharaan langit dan pembendaharaan bumi. Allah yang memiliki mulkus samawati wal ardi, kerajaan langit dan kerajaan bumi. Aponapa ma' ta' langsung pangabbher bhâi? Ser, Sidratal Muntaha, pas akhèr bhâi patepangghi bân Allah. Magi. Sayyidina Rom, Sayyidina Rom. Wah, tajâ', ongghâ, dâpa', tadâ' marè. Tadâ' kan nèka, Ka'? Nèka kan nèng di dalam riwayat bâdâ dua. Bâdâ riwayat nèka ca'èpon sebelum ka Masjidil Haram, nèka pamangkat èkonè'è dâ' ka dâlemma Ummu Hani. Ummu Hani. Bâdâ sè adhâbu, pajhât la Nabi Muhammad bâdâ è Masjidil Haram, bhâi pamèyos. Apa napa maksod nèka? Nèka ngajhârin ka ommatta. Ka rèng pakong, ka rèng seddur. Kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ nèng alam dhunnya. Jhâ' sampè' leppas kaulâ bân sampèyan panèka dâri dua unsur, sèttong unsur dhahir, dua unsur batin. Sèra tokang sarangan, nè. Ya, la becca' la. Marè. Ocol. Ocol marè. Kaulâ ta' tao, tanta kok jhân terros. Padus nodus, sè mon kaulâ, Pak. Nang, tarèmpèyan, anu, terutama sè aroko' rè sampè' duwit. Nèka. Telepon Suki, ghi buru lakar teng bâlâ ka kaulâ. Abdhina marè nelpon ta' kèra ojhân. Telepon polè, Bun. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, dhimèn ka'dinto pernah manglo bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân. Sè ka'dinto ghun-lakon neng-neng. Neng-neng. Akhèrra para rabu sareng Sayyidina Umar pas adhâbu, "Bâh, kassa mangkat ka pasar sambi alako." Pas adhâbu Sayyidina Umar, "Innas sama la tumtiru dzahaban wa la fiddatan." Sènga', iyâ, Cong. Langngè' rè ta' kèra ojhân emmas, Ta' kèra ojhân pèra', ojhân aèng. Arèya. Mon pas ojhân emmas, ojhân pèra', bindul kaulâ bân sampèyan jhâ' la pola. Apa? Dâ' karèn ghentèng. Dhâddhi nèka èpojhân aèng. Aèng nèka para rabu, enga' nèka. Makè la kanto la kennengnganna aèng, sombher taman. Tapè èpabâdâ aèng enga' panèka, nèka adalah salah satu indikator ada tanda kehidupan. Mangkana kaulâ bân sampèyan ndak bisa. Kodhu kaulâ bân sampèyan usaha, ocol ora'. Nabi Muhammad alako. La kaulâ bân sampèyan. Kèng lako nèka sampè' mangkèn ta' ètantowaghi. Kodhu dhâddhi nèka, kodhu dhâddhi. Sè penting la bergerak. Sampèyan la bergerak berarti ampon alako. Lah, Nabi Muhammad jhâ' sakènga langsung mi'raj, terros ka Sidratal Muntaha. Ongghuwânna ta' kèra bâdâ rèng yakin. Pangoca', "Anapa? Mana buktinya?" Tapè bâdâ Isra. Bâdâ Isra Nabi Muhammad. Bânnè Mi'raj malolo, Isra. Perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Parcajâ. Anapa? Ada bukti otentik. Ongghuwân, ya Muhammad, sampèyan entar ka, anu, ka Masjidil Haram, dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Èngghi. Ètanya'aghi. Onèng sampèyan, èngghi. Dâ' remma bentuk fisika, nga' nèka. Labângnga dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma. Onèng, padâ bân kaulâ, mon ètanya'aghi. Sampèyan onèng ka Masjid Nurur Rahman? È ka'emma? Ta' tao kaulâ mon Nurur Rahman. È ka'emma? Ghâruwa Bertaman. Ngartè kaulâ. Bâ'ân lebbi terkenal Masjid Bertaman. Bhender? Pangoca', Masjid Bertaman. Dâ' remma? Bertaman nè bârnana nga' nèka, anu nga' nèka, nga' nèka. Pas è anu nèka bâdâ sombher. Jelas, karena saya hadir. Dhâddhi Nabi Muhammad ketika menjelaskan Baitul Maqdis dengan detail, berarti Nabi Muhammad hadir di situ. Mon ghun ollèna virtual. Ah, jadi kan virtual gift nyaman. Ah, aduh, apa bân, yu? Ambu la tadâ' la, yu. Mon ghun ollèna virtual, online, enga' nèka nè. Nè kan siaran langsung. Pèra' ghun bâdâ. Ghulâ bhâi mon nyongngo' bâdâ kèyaè apidato. Pas siaran langsung neng TikTok. Ètengnger bân, è dimma rè? Masjid dimma rè? Èngghi, masjid dimma rè? Ana virtual, jauh. Tapè mon sampèyan mangkèn kan jelas kan kejadiannya. Bâ' bi' sampèyan. Oh, tao bân jârèya, oh, engko' bârâ'â engko' angèn bâkto jârèya. Bârâ'â engko' angèn, bocca, wong. Dâ' mangkèn Kè Muslim ancem. Ta' duwâ Kè Muslim. Enjâ', ghun Allahumma barik lana fi Rajab. Apa? Ajârèya duwâna nyarang, iyâ, iyâ. Bâbânnè jârèya duwâna bulân Rejjeb, bulân Rebbâ. Terros. Jadi, virtual. Ta' virtual, langsung. Ghânèka berarti bânnè online, offline. Embiyan, makè la Fatihah kennèng kèrèmmaghi ka rèng kobhur. Ghi, sholawat kennèng kèrèmmaghi ka rèng kobhur, tasbih kèrèmmaghi ka rèng kobhur, ghuru nyaman online. Offline embiyan dhâggi' rè-sorè, mon Kemmès nyekkar embiyan ka kobhur. Jhâ' la online malolo, offline polè. Ngartè? Padâna, nèka nèng, padâna ghulâ bân embiyan. Embiyan merantau ka Jogja. Rèng seppona embiyan bâdâ è Bertaman. Embiyan nèka andi' m-banking, crapat, jras, dâpa' 2 juta. Sabulân ka embu'en, 1 juta, jras, padâpa' ka eppa'en. Anapa empa' ma' èkèrèm? 1 juta sabulân. Roko'. Cokop. Por-campor bân roko' Mekkasân. Lho, kan iyâ, nyarè roko' Mekkasân bânnya', dâlâ ta' ètemmo merek, Ka'. Kan èngghi, kan? Por-campor. Kan sè penting kan bânnè anu rè kan, bânnè mèsel rè. Kèrèm. Sè eppa' bân embu' makè la èkèrèm bân bulâ. Sè eppa' 1 juta, embu' 3 juta. Pangoca'. Enjâ' mon Herul, ya, ompama, ompama, saporana, Rul, saporana. Enjâ' mon Herul. Ngara bâ'-abâ'ân ghun pèra' èsangghu bhuto pèssè malolo. Bâ'-abâ'ân pakerrong ka orèng, arajâ molèya. Paham? Anèka offline, bânnè online. Mangkèn kan bânnya', mangkèn binè'. Oh, kejjhâ' paket. Bhender? Oh, online, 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 online. Èyangghuy ta' èyangghuy, ghun apo-tompo. Ètegghur bân sè lakè', "Apa lè' ma' online malolo?" "Saporana, Ka', kèng tapècè'." Can sè binè'. La cermet sè lakè' ta' nèng bâlâi, èpabinè polè. Jhâ' ghighir ghun conto. Pabinè polè, Pa'. Ngoca' sè binè', "Bâ'na binè polè?" "Ajhâ' kèng takabin." Sèttongnga tapècè', sèttongnga takabin. Budhu kabâdâ'ân, dè. Pas online ta' niyat kabbhi. Bhender? Shallu ala Sayyidina Muhammad. Jadi sekali lagi, Isra itu adalah yang tampak mata. Mi'raj itu yang tidak tampak mata. Kenapa Isra didahulukan? Supaya ada bukti autentik, bâdâ tampak ka mata. Mon langsung adhâbu, "Ko' tatemmo è sowarghâ bân rèya, nèng naraka ko' tatemmo bân rèya." Orèng ta' parcajâ karena ndak bisa dicari buktinya. Rèng Pakong nèka. Enta' dâri kanto, polana ojhân entar ka Blum, entar ka anu, entar ka Mekkasân. Pas ngangghuy jas hujan, nompa' sepeda motor. Dâpa' ka Ponjhuk, ta' ojhân. Kèng akertek atèna. Mon dâpa' ka Lumbu-Lumbungan ojhân polè, rè pas dâ' remma. Dâ' san-mèsan dâ, ta' èbukka'. Pagghun ngangghuy jas hujan. Dâpa' ka Lumbu-Lumbungan, dâ' apa? Orèng pas ngoca', "Ghilâ ongghu." Jhâ' orèng nèka rang-terrang ngangghuy jas hujan. Lah nèka, mon bânnè dhahir. Sampèyan mangkèn la ngoca', "Wah, è Pakong dherres." Ta' kèra parcajâ orèng, ara jhâ' èbukka'. Nah, kan ngene. Nèka urusan dhahir. Sehingga, mohon maaf, sekali lagi, sehingga kalau berkaitan dengan hal-hal yang gaib, sampèyan nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, jhâ' bân-srombân abhânta ka orèng, khawatir terjadi fitnah. Paham? Terjadi mangkana, empiyan nèka kan èsadhiyâ'aghi masjid, tarètan, masjid nèka. Empiyan nè bân ghulâ nèka, mon andi' masalah, malè langsung curhat ka Allah. Karena ternyata orèng nè mon curhat ka manossa, bânnè jhân marè masalana, jhân andi' masalah anyar. Betul? Jhân andi' masalah anyar. Sabâb napa? Karena manossa nèka rata-rata ta' bisa nyimpen rahasia. Jhâ' la-bâlâ'ân, yâ. Arowa kalagghu'na langsung dâpa'. Sènga' jhâ' la-bâlâ'ân. Jhâ' la-bâlâ'ân. Iyâ, pagghun la-bâlâ'ân. Empiyan mènabi andi' masalah, mator ka Allah. Mator ka Allah. Bhender, Pa', mator ka Allah. Sènga', kaulâ bân sampèyan mon pas mator ka manossa, jhân rajâ masalah, manossa nèko lebur abhânta. Mangkana bân kaulâ mon apidato, ampon ngocolan sanèka. Orang lain menunggu kesalahanmu, tapi Allah menunggu taubatmu. Betul? Mon manossa sè laèn adhânte' salana kaulâ bân empiyan, malè fitna, malè jhân ancor. Tapè mon Allah bânnè adhânte' salana kaulâ bân sampèyan, adhânte' abâlina kaulâ bân sampèyan, bân pastè Allah ta' toman ra-noraèn. Bilâ la kadhung abâli, pabucco'èn kaulâ bân empiyan. Bilâ la kadhung abâli, atobhât dâ' ka Junanèpon Allah. "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzambalah." Orèng sè atobhât dâri dhusa, èangghep ta' andi' dhusa sama sakalè. Allah. Nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon abâli ka Allah, Allah ta' toman ra-noraèn. Mon sè ra-noraèn nèka, kaulâ bân empiyan. Jhâr la nyala polè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Tapè mènabi Allah, sombong. Bilâ la sapora, sapora. Bâdâ kètab Tanwirul Qulub. Nèka kètab masyhur nèng è dhuk-pondhuk nèka. Kaulâ pernah mangghi sèttong riwayat. Bâdâ orèng alako dhusa. Pas mator ka Allah, "Ya Rabb, inni adznabtu dzamban faghfirhu li." Nabi, "Ya Allah, abdhina ka'dinto andi' dhusa, la nyala ka ajunan ghi' bhuru. Sapora'aghi ghi, ya Allah." Allah pas makon dâ' ka malaèkat, "Ya malaèkat dâna'." Èngghi, aro, tangghâ bulâ, aro, andi' sala la nyala ghi' bhuru, alako dhusa. Wa' mènta sapora ka engko', sapora bi' engko'. Satu ketika, falabitha maliyya. Bâk bit-abidhân neng, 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 neng. Ta' rèng komat polè. Dâri sè lambâ', komat polè. Pas adhâbu, "Ya Rabb, inni adznabtu dzamban, faghfirhu li." "Dhu, Ghustè, abdhina la andi' sala polè, sapora'aghi, ghi." Iyâ, panggil polè malaèkat. "Aro, andi' sala polè kan ko'. Wa' mènta sapora. Sapora bân ko'." Ollè tello kalè sè komat, Allah bâ' adhâbu, "Bârâmpa kalèya bhâi orèng rèya sè alako dhusa ka sèngko', kor ghi' mènta sapora, sapora bân ko'." Tanwirul Qulub. Bâdâ hadis sahih, Ka'. Hadis sahih. Operator, ehona kènè', Ka'. Ehona kènè'. Suguni efek-efek kènè'. Bâdâ hadis sahih. Torè. Ka' bilang. Dialog antara Allah dan setan. Dialog antara Allah dan setan. Setan nèka bâkal ngoca' sapanèka nèka ka Allah. "Wa izzatika ya Rabb, demi kamoljâ'ânna ajunan, Pangèran." Si. Makè meller padâ ngoca'. Berarti mon èkèr-pèkkèr melleran manossa, yâ. Manossa rè mon kadhung talopot, pas ta' Pangèran ka Allah. Nèka makè meller. Ghi' ngakonè ka Allah. "Demi kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah, Pangèran," sanèka. Nèka berarti kèr-pèkkèr sapa sè sètan, sapa sè orèng rè. Berarti orèng rè mon meller sara'an bân sètan. Rèya sètan ghi' ngakonè, "Demi kamoljâ'ânna ajunan, ya Allah." Mon kadhung orèng tapèngsor, ta' nyembâ Allah, ta'. Kan sara'an bân sètan. Bânnè ghun sèttong server, sara'an. Mon sèttong server ta' rèng sakanca'an, sara'an. "Wa izzatika ya Rabb, demi kamoljâ'ânna ajunan, la abrahu uwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadihim." Abdhina sompa dâ' ka ajunan. Ya Allah, salama errohna manossa ghi' cekka' bâdâ è bâdânna, èpasessetta kabbhi bân abdhina. Èpasessetta kabbhi bân abdhina. Èpatapèngsora kabbhi. Èpajhâuwâ dâri ajunan kabbhi. Allah asompa kèya, nèng. Jhâ' rèng Allah Pangèran. Asompa kèya. "Wa izzati wa jalali." Mon kakè asompa kèya buru. Ko' asompa kèya. Demi tang kamoljâ'ân. Demi tang kaagungan. "La azalu ughfiru lahum mastaghfaruni." Engko' asompa ka bâ'na. Sapa bhâi sè sessat, sè èpasessat bân bâ'na. He sètan, salama orèng jârèya ghi' mènta sapora ka engko', engko' asompa, èsapora bân engko'. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, mangkana bulân Rejjeb, ghulâ bân sampèyan kan èpakon maos, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Ghu-lagghu 70, rè-sorè 70. Ta' apal, kè? Rabbighfirli. Ta' apal. Rabbighfirli, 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 Rabbighfirli. Mana ta' apal? Apa? Giring ta' apal. Ghulâ anapa, kè? Ghulâ mon ghi' ta' apal, kè? Ca' Arab ghulâ. Ghulâ rèng Pakong. Ca' Madhurâ. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora, ya Allah. Arapa, dhi? Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora. Ya. Nyo'on sapora, kè. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Nyo'on sapora, ya Allah. Nyo'on sapora. La, ghân sapora bhâi. Ta' osa. Nyo'on sapora, ya Allah. Kanèserrè, ya Allah. Berri' tobat ka abdhina. Lanjhâng ghâllu dhâggi', Pak. Pas jhân ta' macem, ya. La, maca. Nyo'on sapora, ya. Nyo'on sapora, abdhina. Nyo'on sapora. Anapa? Ghân ghânèka bhâi. Insyaallah ghulâ bân sampèyan bhâkal èsapora sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Bâdâ orèng atanya, lebur pertanyaanna. Ma' modâ ta' èngghi, kè? Mon ka Allah, mon ka manossa ma' cè' larang, è. Èngghi. Kan sanèka mon ka manossa, nyo'on sapora. Ya. Ya. Sampè' bâdâ bahasa sanèka, memaafkan iya, tapi melupakan tidak. Ya. Wajib ngèdingngaghi. Ghâbây status, mon. Ghi' korang dâ' remma kèyaè open dârân bâto status. Memaafkan iya, melupakan tidak. Duh, ya Allah. Wah, tandhâ melupakan. Pola jârèya sè koca' sep-nyersep kerro'-perro' tètèt, ro, jârèya. Wah, atowat è budi, wah. Aro bâgiyân lakona la karo. Aduh. Allah, wis. Mon Allah, ma' cè' ghâmpang, kan, nèka? Iyalah. Sampè' nèng è kètab, mon ahubungan bân Allah ca'èpon buniya ala samhah. Allah nèka toleransi, can. Iyalah. Iyalah, ta' apa-apa. Dhâddhi ghulâ bân empèyan nèka, kan mon andi' kompoy ta' ghi. Kompoy lempo. Emban ta' pegghâ. Bâ' èntè' ghâllu. Pas napa ngemban sè ta' pegghâ, pas kompoy dâteng sè lempo. La pas toju'. Hok. Yah, pas ta' nèng nyabâ jârèya. Toron dep. Nèng sè. Ghânèka para rabu mè' pas èbhântèngngaghi bân emban, jhâ' ta' èbhântèngngaghi. Pakona tolè, "Duh, can ko' sapa congè?" Buniya ala samhah. As-samhah. Ya, la, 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 sama ini. Ghulâ bân empèyan mènè ta' nget-nengnget ka Allah. Wah, nget-nengnget bener. Apa polè mangkèn? Zaman mangkèn nè zaman nget-nengnget kè. È kamma mangkèn nèka sè ta' peddhâng sè anyama dhusa. Wuh. Bânnè ghun maksiat sè kalowar mangkèn, makè buksiat kalowar mangkèn. Bhender. Mangkana ghulâ cè' bhungana, mon bâdâ pangajiân, akodhungan kabbhi. Haram, ya, aurat totop kabbhi. Tao marèna. Aduh. Entar sah, ghuna pèr-sampèr, entar ka, aduh, ya Allah. Entar ka somor, pas ghuna pèr-sampèr. Bu, ngastètè, ghulâ ngabâlâ'â ko' padâ rèng lakè' kèya. Lakè'an nè ampo ta' tèghâ'ân. Bhender, ghi? Wah, ajâwâb. Rèng lakè' nè ampo ta' tèghâ'ân, dhâddhi jhâ' nget-tengnget. Oh, dia. Wah. Melihat dosa janji amat, tidak dilihat barang bagus. Ah. Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ma' iyâ ongghu. Èabâs dhusa, ta' èabâs bhâghus. Dhâddhi man-èman nèka la'-mella' meddhem. Ghânèka sè èkoca' kha'inatal a'yun. Pandangan hianat, rowa cora' ta' ngabâs, kèng ngalèrèk. Bâk tajem. Adhu, na', èkowa. Tapè ta' langkong. Ghulâ tidak mau munafik, Ka', makè Musleh. Musleh nèka bânnè rèng bhender, rèng ta' ghenna. Kèng la kadhung èonjhâng bân Ji Siddiq. Ta' langkong. Ghulâ nèka rèng ta' eddhep, Ka'. Ghulâ nè mon maca Qur'an, mon maca Qur'an, ghâruwa saghuddhân kodhu kacamata. Jhâ' acangka, Ka'. Ennon dhâddhi ta', dhi. Ebbâ' dhâddhi iyâ, dhi. Sè ta' acangka ka ghulâ nè duwâ', rèng binè'. Sopessè. Ta' dâ' remma, bâ' padâ, iyâ. Oh, sakalangkong. Berarti padâ bânnya' kancana engko' rè kana. Èngghi, dhâddhi, èngghi. Mata, kè. Ta' bisa jâ. Oh, tao. Mangkana empèyan torè palebur solat berjamaah. Anapa? Karna abâ' nè mon solat berjamaah, sèttong. Bâ'-abâ'ân nèka pèndhâ, ta' langkong, ta' langkong. Pèndhâ abâ' nèka fokus. Dhâddhi mon orèng solat berjamaah, ghulâ ta' abhânta ghânjhârân, Ka'. Mon abhânta ghânjhârân, empèyan la cè' taona. Fokus orèng abhâjâng solat berjamaah nè fokus. Polana bânnya' orèng. Orèng bânnya' orèng nè fokus. Nomor dua, orèng asolat berjamaah nèka meminimalisir kesalahan, masakonè' kesalahan. Ghulâ bân empèyan mon abhâjâng bâdâ è roma, ghuru ollè tello', apa ollè duwâ', sapa sè manglo, jhâ' dâ' rèng manglo. Apa ollè empa', apa ollè tello'. Anapa mon sè nèka, Gu? Setoran korang seminggu. Mekar, mekar. Bang mekar iku. Dhâddhi, sè nèka. Duh, ollè tello' apa ollè empa'? Tapè mon abâ' asolat berjamaah, bâdâ sè neggur. Bâdâ sè neggur, ngimamin. Ta' enga'. Pas bâjâna empèyan ta' toju', pas toju'. Atowat è budi. Subhanallah. Duh, la sala polè. Èngghi. Coba empèyan mending roman, sapa sè neggur? Coba bâdâ ta' eddhep. Adâ' ta' fokus. Mangkana, Èberri' masjid empèyan. Asholat berjamaah è ka'dinto. Ampon, ta' osa mèkkèr ghânjhârân. Ghânjhârânna nè urusanna Allah. Tapè ghânèka ampon fokus. Napa polè? Orèng asholat berjamaah nèka, ghellâ' non, anandhâ'aghin bahwa kita itu ada kebersamaan. Enga' mangkèn, sampèyan sè pas pernah ta' palèman, padahal ta' langkong nyo'on sapora. Calon Musleh tako' korang ajhâr. Mon tengnga sampèyan mangkèn èbecca', anapa sampèyan ma' ta' molè? Kebersamaan. Can nya' kasarra, bâdâ kancana. Mon tadâ' kancana, sapa sè entar dâna? Nyarè lako. Kèng nèka gara-gara bâdâ kancana, sampèyan bersama. Dhâddhi kanca nèka najâ, as-sahibu sahibun. Kanca nèka najâ. Sholat berjamaah sanèka kèya, kanca nèka najâ. Coma pajhât lè ujina rajâ kè. JJS 3 kilo dâpa'. Masjid 100 meter ngangsor, ya. Mon terro ta' ngangsor, torè noro' ghulâ. Insyaallah, sampèyan mon bhâjâng sobbhu 2.30 mangkat, pon. Pengumuman, èso'ona sadhâjâ masyarakat sekitar Masjid Bertaman, asholat sobbhu berjamaah è Bertaman, per orèng 100.000. Insyaallah 2.30 dâpa' la. Insyaallah makè haid arokowan. Arokowan. Ètanya'aghi bân laèn. "Iyâ, Lè', bân masè haid, Lè'?" "Kessap ghân ghi' buru, Bu'." Kessap cepo' 100. Dhâbuna kèyaèna, "Osa adhâk makè sombherra. Awudu'a kabbhi." Lakar mon ghânjhârân al-ajil yang disegerakan aropa pèssè. Kabbhi. Tapè mon al-ajil sè ngangghuy hamzah tidak disegerakan, èdhântè'aghi ka akhèrat, berrâ'. Berrâ'. Ta' bisa, jâ. Malarat. Rasid la colla. Pon kancana ghulâ ghânèka. Ghulâ molaè ghi' anyar bâdâ Blumbungan ghânèka sè nganu Rasid ghânèka. Kancana ghulâ Rasid ghânèka. La colla. Ya berarti la ghun-pagghun ngalambâ' bân Sid. Wis, para rabu. Ngghi, ta' langkong nyo'on sapora. Makmorra masjid nèka mon terro makmorra, Ka'. Ghulâ andi' anu, andi' napa nyamana? Pak Tentara, Pak panjhennengngan. Ghulâ andi' anu, andi' bânnè mal-amalan. Nga' jârèya bânnè mal-amalan ta' bisa. Begini, Pak. Saya itu dulu di rumah, èngghi bângonaghi masjid. Makmum nèka alhamdulillah, katello' ta' tamba, ta' korang. Pas bi' ghulâ èomommaghi, sèra sè ngajhiyâ kètab, bi' ghulâ mellèyaghiyâ kètab, ghulâ sè moroka. Pas tamba 70, kan. Dhâddhi panjhennengngan pola sèra sè sanggup morok kanto. Èngghi. Kèng bi' ghulâ bânnè kètab malolo, èberri' kopi, èberri' ètè, èberri' ring-ghuring. Majâwa ghellâ' bân sin-sin. Ajhâ' entar kadho', jâ. Pas roko' sè èberri' orèng ghuru mon ollè nonjhângan bi' ghulâ bâghi. Nèka roko' 70, Pak. Dâri tello' langsung 70. 70. Sekarang itu, Pak, sekarang di rumah itu sudah 500. Enjâ' adâ' kopina la. Bânnya' ellu. Dhâng-kadhâng aberri' sini, kadhâng bhunten gini, lepa kaloppaè mo. Apa? Èpadhuru jhâ' 500 kè. Serrè kaulâ tadâ' la. Jadi, akhirnya yang dulu itu, asholat berjamaah gara-gara ring-ghuring. Kètab, sekarang ndak ada. Jadi, fokusnya itu fokus ngaji kètab. Kaulâ molaè ghânèka ngajhi kètab, sampè' mangkèn ampon mahatam korang langkong lèma' kètab. Jhâ' rajâ, Bughyatul Mustarsyidin hatam, Tanbihul Mughtarrin hatam, mangkèn Mau'izatul Mukminin. Saduran. Lah, mangkana, è kanto ompama kèng terro, bâdâ kèyaè sè bisa nalèkana ada kajian kètab, sè bisa menarik ka orèng tentang kehidupan, tentang apa. Coba. Sè asal sobbhu nèka sakonè' pas bânnya'. Dhâggi' tanoro' ghânèka. Dhuhur tanoro', asar tanoro'. Pas bânnya' kèya dhâggi'. Insyaallah. Ya, mon bisa, bagian bu-ibu rèng ta' sholat berjamaah, aghâbây, Bu. Apa? Ètè, kopi, rèng-ghuring. Aghellâ' bân, Bu. Polana adâ' 100.000 neng ara. Tè, kopi, rèng-ghuring sabâ. Dhâddhi, empèyan makè ta' sholat berjamaah kanto, lè ghânjhârân empèyan polana dukung lakèna. Wah, lagghu'. Lagghu' kan Jum'at, ghi. Lakèna empèyan mon terro dhuli mangkat ka Jum'atan, ghâmpang carana. Empèyan ngoca' sanèka. Bân kor dhuli mangkat, mènta apa bhâi bherri'na marè. Apa jârèya? Apa? Ah? Apasa? Apasa? Wah, iyâ bânnè lagghu' mon Jum'at polè, polè. Kenapa begitu? Kan ghulâ la ngabâlâ, jhâ' mon ats-tsawabul ajil lebih orèng lebih senneng. Dhâddhi, ri'-berri' sè langsung è adâ'na mata, ro, langsung. Dhâggi' molè dâri masjid, langsung ka binèna. Ko' mènta pentol, ayo. Ko' mènta mi goreng, ayo. Enggak, ola, ola, ola. Ma' ta' mènta ghânèka, Kè? Mon la towa, du, la ta' anu, Ka. Adâ', nah. Pon rèk-kerrèk. Sajan ghulâ ghâruwa, mon bâdâ orèng binè' aghunjhing ka sè lakè', pas nyèklak, pas nèng sanèka, pas cangkem nèng kanto. Ghuru mon ta' abhâkalan apa acara? Coba empèyan mon bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân, aghunjhing sanèka. Pas cangkem èsabâ' nèng è anon sè lakè', pas nèng sanèka. Ghuru mon ta' abhâkalan apa acara? Ghuru mon la nèng sanèka, mèrèng sanèka. Ghuru la akabin. Kèng tanang ghi' sekken. Mon la ngantang ngalosot dâ' iyâ, ro. Aron andi' ana' duwâ'. Mon la tello' ana'. Ghuru bânnè nèka, pon. Negghu' bessèna rowa la. Memang ngoca', arapa? Kan orèng nè, kan jhândhâ budi lakè binè setrum jhân ta' patè bâdâ. Dhâddhi, wah, bessè, la ta' parcajâ, kan. Bisa lakè' pangoca', negghu'i mè' labu. Ah, neng-neng ra. Lu jhâ' nèng Sarpakong tako' tabra'an ètegghu' tanang. Todus. Kan berarti la dâ' setrum sakalè. Kok la bâgiyân balsem, deh. Kan mon ghi' dâ-ngodâ kan nya' ro'om, mon anu balsem, Fresh Care. Wis, ghulâ ta' bahas nèka. Torè pamakmor masjid. Kènga'è, tarètan, embiyan mon atanya, "Bâ' bânnya' orèng tako' ka Allah samangkèn, kè?" Indikatornya masjid. Karena hadis sahih, "Al-masjidu baitu kulli taqiyyin." Masjid itu adalah rumah orang yang takut kepada Allah. Dhâddhi, mon masjid nèka kosong, masjid nèka seppè, berarti orèng sè tako' ka Allah seppè kèya. Buktèna sè tako' ka Allah adalah orang-orang yang memakmurkan masjid. Mon ta' patè makmur masjid, berarti nèng sakonè' orèng sè tako' ka Allah. Sè adhâbu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè bânnya' mangkèn tako' ka napa? CCTV. Bânnè tako' ka Allah, CCTV. Coba pas toko ro bâri' tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." La tako' orèng. Coba pas bâri', "Ittaqullah haqqa tuqatih," bâri' tolèsan bârâjâ. Ella. Ta' bisa mangkèn, korang ngetes. Laèn bân lambâ', lambâ' nèko nèko ca', "La rajâ dâ' iyâ jhubâ'." Jhubâ' bhâi toro' mon lambâ'. Ta' osa haram. Mangkèn ocol bân dis-hadis. Adâ', lobâr. Mangkèn dâri ka'dinto, alhamdulillah, mangkèn nèka ghi' mabâdâ pangajiân panjhennengngan, berarti sèttong tandhâ jhâ' masjid ka'dinto ka bingkèng semakin makmur. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Allah sallallahu ala Muhammad. Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam. Shalawatullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Diriwayatkan dari Abdullah bin Mas'ud, Nabi Muhammad adhâbu, nèka terakhir, pas sajjhâm. Iyâ, mon la sajjhâm, ta' cocok modâ rè la. Iyâ, maneng-neng, ka. Jhâ' kajâ makè ojhân. Ghi, ghi, terus. Laqitu Ibrahim lailata usriya bi. Kaulâ nèka, dhâbuna Nabi Muhammad, bâktona Isra, tapangghi bân Nabi Ibrahim. Kaulâ tapangghi bân Nabi Ibrahim. Mon è riwayat laèn, Nabi Ibrahim nè mator dâ' ka Malaèkat Jibril, "Sèra ghânèka, Malaèkat Jibril?" "Ka'dinto Muhammad." Oh, dhâddhi padâ ta' onèng. Kèng mon ka asmana, onèng. Terkenal aja. Tapi ta' pernah bertatap muka. Oh. Pas adhâbu Nabi Muhammad, sèra, Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, aqri ummataka minni assalam." Muhammad, sampaikan salam saya kepada umatmu. Ghellâ' non, tarètan, berarti Nabi Ibrahim nèka cè' èstona ka ommat Nabi Muhammad. Bhender? Sampè' dhâri sakèng èstona, ghi' ngèrèm salam ka ghulâ bân empèyan. Mangkana jhâ' sampè' ghulâ bân empèyan nèka heran, mengapa ghulâ bân empèyan mon abhâjâng ghi' but-nyebbhut Nabi Ibrahim. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim. Jadi, Nabi Ibrahim cè' èstona ka ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi, kaèstowan nèka ta' nèng buwâng, ghi. Wa kullu ma kharaja minal qalbi wasala ilal qalbi. Sesuatu yang keluar dari hati pasti akan sampai kepada hati yang lain. Kemudian, adhâbu sènè, "Wa akhbirhum," parèngè kabhâr èngghi Muhammad ghi ka ommat sampèyan, "annal jannata thayyibatut turba, thayyibatut turba." Sowarghâ nèka, sowarghâ nèka, nèka tanana mapan. Mapan. Adzbatul ma, aèngnga nèka sala bherning, tabâr nyaman. Ta' patabâr. Nèka dhâbuna. Iyâ, mon temmo ghu'-lagghu' padâ ta' tao. Ghulâ ghun aberri' kabhâr. Ghulâ ka sowarghâ padâ ta' tao. Empèyan padâ ta' tao kèya. Bâdâ can ngèdhing kabhâr, bâdâ sorga dhunnya èko. Sèra sorga dhunnya, wa' è budi, wa'. Rèng binè' can sorga dhunnya, ma' bâdâ sowarghâ ghighirân. Heeh. Ma' bâdâ sowarghâ ngo'-ngorongo'. Wa annaha qi'anun. Sowarghâ rè sebuah lembah. Lembah. Wa anna ghirasaha, mentamana sowarghâ nèka, Cong. Mentamana sowarghâ nèka, Muhammad. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Dhâddhi, empèyan mon maca'an ghânèka, nèng hadis-hadis laèn, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Mon maca'an ghânèka, ghulâ bân empèyan yakin tenoro' maso' sowarghâ. Amin, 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 amin. Èngghi, ghi. Bânnya' nèka hadis-hadis yang menerangkan tentang ini. Tenoro' pastè. Pastè maso'. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nèka. Bahkan, Hadis nèka èsebbhut hadis sahih riwayat Imam At-Tirmidzi. Kèng dalam riwayat laèn, Nabi Muhammad èdhâbuwin, "Kabâlâ ghi' soro pabânnya' men-tamennan sowarghâ ka ommat empèyan, Muhammad." Ponapa men-tamennan sowarghâ ka'dinto, Nabi Ibrahim? "La haula wala quwwata illa billahil aliyil adzim." Sè saè, papolong, Pak. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Du kalè aghi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah. La illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata. Ghulâ pernah mangghi, Ka', neng kitab. La anfa'a lil waba minat tasbih. Apa maksudnya? Tadâ' jhumbandhiyân kaangghuy ngosir penyakit panas èbhândhingngaghi bân tasbih. Wabah nèka enga' corona. Adâ' jhumbandhiyân èbhândhingngaghi tasbih. Dhâddhi, sampèyan mon segghut maos tasbih, pakellar sampèyan songkan. Insyaallah ghi' bâdâ jhâlân kaangghuy bârâs. Ghi' bâdâ polè. Karowa dalilla è dâlem Al-Qur'an. فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Jhâ' sakèng Yunus rowa. Jhâ' sakèng Yunus rowa ta' maca'an tasbih. Yunus rowa ta' maca'an tasbih. Maka yaktèna Yunus rowa bâdâ dâlem tabu'na jhuko', èokom sampè' kiyamat. Sampè' kiyamat. Allah sè adhâbu rèya. Karna rowa segghut maca'an tasbih, sakejjhâ' kalowar. Dhâddhi, sampèyan mon andi' masalah, pabherrâ'in masalana, kor bânnya' maos tasbih, dhuli bherri' jhâlân kalowar bân Allah. Apa dalilla jhâ' kowat? Qur'an. Masa' paghi' atanya, sohè ta' sohè? Jhâ' Qur'an. Ta' kèng gendhengnga orèng jârèya nyama. Paghi' ètanya'aghi. Dalil apa jârèya? Sohè. Jhâ' la Qur'an. Paènga' pejabat hadir, bâdâ pejabat hadir, kèng mangkèn la ambu dhâddhi pejabat. Hadir ka pesantren, bâktona ka'dinto wisuda tahfidz Qur'an. Pas kiyaèna adhâbu, "Alhamdulillah ini sudah selesai, alhamdulillah sudah 30 juz," ya. Pejabat pas ngoca', "Kurang berapa juz, ya?" Jhâ' pampopo ta' katoman. Arèya Islam apa bânnè? Èkèrèkan Qur'an 35 juz apa? Èsto, èsto. Èngghi, berarti kan cè' sarana. Dhâddhi, sènga' empèyan jhâ' wet-maghâwet, jhâ' dus-nodus empèyan. Pottrana empèyan sabâ' èbhâr-bhungor, ompama. Sabâ' èbhâr-duko. Alhamdulillah, ko, Pak, ko. Apa, Cong? Marè 30 juz. Kurang berapa juz? Jhâ' nom-anom empèyan. Jhâ' dus-nodus. Kan cè' peddhâng empèyan ta' tao nyeddhing Qur'an sakalè. Cè' lè temmo jhâ' 30 juz, kita nyaghi kurang berapa juz. Ta' sakola sakalè. Karna ta' burung segghut ngènoman jus Marjan, jus ABC, jus, èsegghut jus rowa ngara. Dhâddhi nga' gini, nga'. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan para rabu, nga' ghi' buru. Oh, tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil ali. Angghuy nèka, salana apa? Bânnè ghun manfaat è dhunnya malolo. Ghu'-lagghu' tanoro' ka sowarghâ sampèyan. Nèka ro'-patoro' Nabbhi Ibrahim, ghi. Ro'-patoro' Nabbhi Ibrahim sè èkabherri' salam, èberri' salam ka Nabbhi Muhammad. Torè toro' Nabbhi Ibrahim cè' èmanna ka ghulâ bân sampèyan. Pola ghu'-lagghu'. Arè sè atoro' engko' rè. Yâ, yâ, dâna, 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 dâna. Bân maca'an tasbih bân, iyâ, èngghi. Ma' maca tasbih malolo, bân. Jhâ' mèreng kabhâr nèng hadis, cèpon ajunan ngèrèm salam. Iyâ, Cong, iyâ. Pak, dessa, dessa, dessa. Ah, bâdâ dur nyeloddur. Engko' bân Rasid. Sampèyan ngèdhing nèka kabhâr, kan bi' ghulâ langsung èamallaghi, ghi, buru. Maca bhâreng. Malè termasuk di dalamnya. Jadi, kan? Jadi, jhâ' lagghu' jhâ' noro', ah, kan la marè maca. Aduh, wah, anu. Arè cerdas tokang pidato. Saporana, Kak, saporana. Mangga, ayo, kita noro', kono. Mangkana, oddhiyaghi, kono. Salat tasbih kan soro oddhiyaghi. Makè sakalèyan salama umur. Mon bisa bân malem. Mon ta' bisa bân malem, bân minggu. Mon ta' bisa bân minggu, sabulân. Mon ta' bisa sabulân, bân taon. Mon ta' bisa bân taon, saomor sakalèyan. Malè tanoro'. Enga' sampèyan è bulân Rejjeb, tanoro' sampèyan apasa tangghâl sèttong. Syuting la marè. Syuting la marè. Syuting la marè. Bâdâ ngèdhing sampèyan yang soro maca sholawat, ya. Sholawat Fatih. La baca makè dua kali. Baca makè 10, baca makè 11. Nah, mulai sampai 100. Ngèdhing sholawat Nariyah la baca. Pokokna oddhiyaghi. Oddhiyaghi. Ta' mon sedekah, oddhiyaghi. Di, ada sultan. Yang 100 juta, loh. Ngala 1000, 1000, 1000. Èbâghi ka sèra 1000, kè. Wah, kotak amal ta' kèra ghighir, jâ. Apa? Srit. Ta' kèra pas ngoca'. Macè' sakonè', kè. Ta' kèra. Sapa? Sedekah. Wuh, gara-gara Nabi manggi'in orèng men-tamenan. Langsung. Raja-raja langsung abuh. Raja-raja langsung. Langsung, langsung panin. Parèksanè Nabi. Sèra ka semma' men-tamenan jâ' cepet. Ka'dissa' ommat ajunan sè bârâmma. Dhâddhi, sampèyan nèka, dina makè nè'-kènè' ro, kè, nè' sakonè', kè. Sè pentèng parna ngodiyaghi. Nah, Bu, Bu, Bu. Adat lambâ' ro coba lakonè polè. Makè andi' kopi nèng sagellas pon malem Jumat, rebbhâna bângatowa. Ya, ah, gengsi. Sakonè' ghâllu, kè. Ya, bah, tolos ta' mandhâ ta' berri' apa sakalè. Biyasa, kè, mon rèng Pakong cerrè', rèng Seddur cerrè', biyasa jâ' kiri-kiri. Kènè' asli manossa. Bahkan èngghi, kè, adâ' camporna sakalè. Karena nèng dâlem Al-Qur'an, sè ngoca' manossa nè pastè cerrè'. "Wa kanal insanu qatura." Manossa nè cerrè'. Ghellâ' non, lambâ' nèng mon bâji kan nèng sènèka. Nèng sènèka. Anapa, Jan? Dalilur hirsil murakkabi fil hayy. Dhunnya ghâruwa parghemma ta' èbâghi ka orèng. Dan bâji. Sella matè, èbukka' tanangnga. Adâ' orèng matè marghem sènèka. Mon pas marghem kadhâ' nèka makè sè mandi'na tako'. Tako' ètorko. Anapa ma' èbukka'? Pasogi'na orèng. Anapa ma' èbukka' tanangnga? Ternyata, Jan, sè orèng matè pas ngoca', "He, orèng sè alabat, abas, inni kharajtu minad dunya bila syai'." Ternyata engko' keluar dâri dhunnya ko' ta' nyambi apa, makè engko' nambâ jhâjhâna orèng. Iskandar Dzulkarnain, lambâ' bâkto sèdhâna, abâsiyat, "Ko' sènga' jhâ' bâdâ iyâ, yâ, bâdâ iyâ." Wah, ampon, Raja, prestise nèka harga diri, ma' bâdâ rèng matè pas nèka. Dina, orèng malè tao, engko' rè raja, engko' rè penakluk negara-negara, tapi ternyata ko' sella matè, ternyata ko' ta' nyambi apa. Ngètèk. Tako' èkonè dhâggi'. Èkonè lembât tolèkor. Tèngkana, kènè' kèra tora'an hon nèka. Bân malem 27, bân malem 27. Nyaman. Tanggal cantik gini. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Dhâr sehat. Dhâr ghi' kajhâbhâ ka Ramadan. Sè ghellâ' kan duwâna kan bâllingna Ramadan. Mandhâr ghi' kajhâbhâ ka Ramadan. Amin. Bilâ dâpa' ka Ramadan, dhâr ghi' dâpa' polè ka Ramadan. Mon Ramadan molè, jhâ' tangèsè. Anapa? Ramadan pagghun dâteng, malè bulân Rebbâ pagghun Ramadan. Ta' kèra langsung bulân Sa'ban. Sè osa tangèsè napa? Mon la Ramadan la molèya, sè osa tangèsè. Abâ' tangèsè. Tako' abâ' ta' tatemmo polè bân Ramadan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sejam, sejam, wah. Bâlâmma ojhân adâ, Ka'. Adâ, bân kènè pon soghi marè nèko. Madu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas shalihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Allahumma arzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.